gumai diyé dé ekká. Honó sáhaba keram ókkole Allar nobiré lukma diyé né ki? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr báiye uggwá cúndor sual loi házir óiye. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, Rosul Islam háyate táite, Rosul Islamor imamoti gorár cómot mazé sáhaba keram ókkol endilla lukma diyé asé né ki? Rosul Islamottú endilla búl truti ónor duara nomazor mazé. Tóile añí añár báiyor sualor juab loi házir óiyi. فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor juab óilde, sóiyi hádisor duara subut de ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nomazor mazé bazu bazu ayat ókkol endilla búli giyói de yián subut asé. Tóile Rosul Islamottú búlto de yián, zeén niki añára oinno oinno manúic ókkolottú, musolli ókkolottú zeén niki búli zagói, éirummá búlto de. Honó ekebare búli zaito de yián no. Ziyán niki hádisor mazé Rosul Islam hoiyé de asé, "إنما أنا بشر مثلكم." Rosul Islam hoódde honó, añíyo tuáñrar dóilla uggwá insán, أنسى كما تنسون. Tuáñrattú zeén búli za, eén añíyo búli. فإذا نسيت فذكروني. Honó añí zodi búli zaidde óile tuáñra añáre yad gorái diyó. Ibá Buhári Córifor rewaitor mazé aiccé, 386 nombor hádis, ar Muslim Córifor rewaitor mazé 899 nombor hádis. Endilla Rosul Islame ek sáhabi uggwáre hoiyé de asé, "يرحمه الله." Hóde Allah taala tañíre rahám gorouk, "لقد أذكرني كذا وكذا آية كنت أنسيتها من سورة كذا وكذا." Hóde Allah taala tañíre rahám gorouk, yó uggwáye añáre hóde yad gorái diyé, erumme erumme hóde endilla ki ayat, hóde zibáre niki añí búli feláilam, fólana fólana surattú. Tóile ei hísafe, insán hísafe manúic ókkolottú zekkán niki endilla ki búla asé, yián Rosul Islamottú endilla ki búla óito. Endilla hádis or mazé aiccé de asé aró, Hozorot Abdullah ibne Umar radiyallahu anhumar rewayat, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hóde ekbar nomaz foraiyé, Rosul Islamottú nomazor mazé, kerat forar mazé bec kom ói giyé goi, moklot mikká ói giyé goi. Mani, e kerat forar mazé honó bec kom óiye né yián Rosul Islamottú ehsas óiye. Tóile Rosul Islam zetó mazé nomazottú fijjé, Rosul Islam hoódde Hozorot Ubay radiyallahu anhure, hóde tuñí ki añárar fúañti nomaz foijjó né? Hozorot Ubay radiyallahu anhu juab dedde, "Ya Rosulullah, foijjí." Tóile Rosul Islam hoódde, hóde tuáñra hon cize ruikké, hóde añáre, añáttu bec kom óiye de eçé, tuñí añáre lukma donottú. Tóile hádis uggwáre Hozorot Imam Abu Dawud sáb héndilla rewayat goijjé 907 nombor hádis hísafe, ar Imam Baihakiye Sunane Kubrar mazé 5783 nombor hádis hísafe rewayat goijjé. Hozorot Albani rahimahullah Sahih Abi Dawudor mazé 443 nombor hádis hísafe uggwáre endilla ki sóhi korar diyé. Erumme aró asé de, asé, Hozorot Miswar ibne Yazid Malikittú rewayat, tañí formadde hóde añí Rosul Islamor fúañti házir óiyi. Tóile nomazor mazé házir óiyi de eçé, Rosul Islame kerat forer de eçé, kessú jinis hóde Rosul Islame cúri giyé goi no fore. Tóile ettór mazé nomazor fore ek sáhabiye hoódde, "Ya Rosulallah, hóde one fólana fólana ayat hóde cúri giyón goi." Ettór mazé Rosul Islam formadde, hóde tuñí tóile añáre yad ká gorái no do. Tóile ettór mazé manúic íbaye juab dedde, "Ya Rosulallah, hóde añí guman goijjí de honó uggwá ayat honó monsuk ói giyói né tolla buli." Hádis uggwáre hóde Imam Abu Dawud sábe rewayat goijjé, 907 nombor hádis hísafe hádis uggwá hasán, ar Sahih Abu Dawudor mazé 842 nombor hádis hísafe aiccé. Tóile sáhabiye guman goijjé de ki, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ayatore cúri di felaiyé de, óito fare uggwá monsuk óiye de tolla. Kintu Rosul Islamottú honó endilla ki uggwá monsuk hísafe cúru óiye de no, búle endilla ki cúri giyói de. Tóile e hádis inor duara forman ódde ki aró oinno oinno endilla hádis ókkolor mazé, Ibne Habbanor mazé endilla aiccé de asé, yar fore endilla Musnad Imam Ahmodor mazé endilla aiccé de asé, Rosul Islamottú endilla búli giyói de yián. Endilla Rosul Islamottú rakator adamor mazé endilla cók óiye de asé, bazu thaimor mazé tacahud sára dui rakatottú endilla uçí giyói de yián asé. Zeggúa niki foila buçók asé eggúattu. Ar bazu motta dui rakator mazé salam firai de yián asé. Ar bazu motta tin rakator mazé salam firai félai de yián asé. Ar bazu motta fañs rakator mazé Rosul Islamottú endilla cók óiye de yián asé. Dui rakatottú endilla salam firai de, endilla Sahihainor mazé, Buhári edde Muslimor mazé endilla sabet asé, Hozorot Abu Hurairah endilla ki rewayat. Tóile ei hísafe buzá de Rosul Islamottú yó, zeén niki añára manúic ókkolottú búli zagói, Rosul Islamottú endilla búli zaito. Kintu Rosul Islamor búla eggúa erummá no de ki, ekebare eggúa buli zaito de en no, añárattú zen niki endilla maze maze endilla cúri zagói, endilla Rosul Islamttu yó cúri zaito. Tóile sáhaba keram ókkole bazo cómot Rosul Islamore hás gorí Kuran foribéc or maze honó uggwá monsuk óiye né en hoiyóre lukma no de de, bicíttu en asé de. Tóile bazo zagar maze Rosul Islamore ziín niki endilla nomazor dui rakátottú endilla ek rakát cúri giyói, dui rakát cúri giyói, tóile inor maze lukma diyé de en asé. Zen niki Hozorot zeggúa niki Zuliyadain asé, tóile yó uggwá Rosul Islam endilla ki lukma diyé, "Ya Rosulallah, ki nomaz ki endilla ki bari giyói de, naki one buli giyón goi de?" Tóile Rosul Islame ki hoiyé, "Añí hode no buliyó, tóile añáttu endilla ki nomaz endilla bari giyói de en no." Tóile yar fore Rosul Islame abar fori diyóre abar sóidai sujud diyé de en asé. Tóile hotalla buli Rosul Islamottú yó zodi bul óito, bec kom óito, hono Tobligur Resalar maze no abar. Ummotore e dawotor ziín niki Allar fokkóttu Rosul Islamor daitto asé, inor maze endilla ki bul óiye de en hono no. Tóile endilla kerat forar maze bazu ziín niki maincóttu yar maze endilla bec kom ói zagói, endilla Rosul Islamottú yó óito. Zen niki hadisor dara yián forman. Tóile uddúr loi añár báiyor sualor juwab asé buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.